Spožiwanje swjatosći sej nam wopomnjenje swojeho ćerpjenja zawostaji. Prosymy, daj, zo bychmy swjatu potajnosć twojeho ćěła a kreje tak česćowali, zo bychmy płody twojeho wułoženja wobstajnje sebi nazhonjeli, kiž sy žiwy a kraluješ wěki na wěki. 439 a potom 441, jeli je trjeba. Prěni kěrdu 439 a potom 441. Družki so znowa podaja na puć won. Tam procesion so nastupi. Aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja. Zbóžni, kotřiž su na wěčnu hosćinu prošeni. Aleluja, aleluja. Knjez budź z wami. Słowa swjatosćenja po Janu. We wonym času rěčeše Jezus swojim wučobnikam: Ja sym prawy winowy pjenk a mój Wótc je winicar. Kóžde prućo na mni, kotrež płód njepřinjese, wón wotrěznje, a kóžde, kotrež płód přinjese, wón ćesa, zo by wjace płodu njesło. Wy sće hižo čisći słowa dla, kotrež sym wam rěčał. Wostańće we mni a ja wostanu we was. Kaž prućo same ze sebje płód njenjese, chiba zo zdónku wostanje, tak tež wy nic, chiba zo we mni wostanjeće. Ja sym winowy pjenk a wy prućata. Štóž wostanje we mni a ja w nim, tón ponjese wjele płodow, přetož bjeze mnje njemóžeće ničo činić. Štóž njewostanje we mni, budźe zaćisnjeny kaž prućo a zeschnjeje. Zezběraja je a ćisnu je do wohenja, tam so spali. Jeli wostanjeće we mni a moje słowa we was, prosće, wo čožkuli chceće, a dóstanjeće. Mój Wótc budźe přez to wosławjeny, zo ponjeseće wjele płodow a zo budźeće moji wučomnicy. Ewangelij našeho Knjeza a Zbóžnika Jezusa Chrystusa. 451. Jezusa: Ty sy wěrny winowy pjenk. Smil so nad nami. Ty čisćiš a sylniš nas přez swoje słowo a přez swojeho Ducha. Smil so nad nami. Štóž twoje mjaso jě a twoju krej pije, wostanje w tebi a ty we nim. Smil so nad nami. Modlmy so za naše wsy a města a za wšitkich, kotřiž w nich bydla. Škitaj, Knježe, naše wsy a města a žohnuj je ze swojej lubosću. Prosymy će. Wotewr naše wutroby a sčiń nas zwólniwych mjezsobnej pomocy. Prosymy će. Daj chorym strowotu a mrějacym spožč swój pokoj. Prosymy će. Na stronje 444. Strona 444, Horjeka. Jezuso, ty sy prajił: Ja sym winowc a wy prućata. Jezuso, ty sy prajił: Ja sym puć. Jezuso, ty sy prajił: Ja sym dobry pastyr. Jezuso, ty sy prajił: Ja sym durje k wowcam. Jezuso, ty sy prajił: Ja sym prawda. Jezuso, ty sy prajił: Ja sym zrowastanjenje a žiwjenje. Modlmy so zhromadnje. Knježe Jezuso Chrystuso, Ty maš słowa wěčneho žiwjenja. Ty sy stołp a hóčkowy kamjeń, sy nam cepjera a škit. Na tebje, dobyćerja nad hrěchom a smjerću, so nadźijamy a do tebje wěrimy, nětko a wěki na wěki. Amen. 408. Coelo praestitis es. Alleluia. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tui memoriam reliquisti, tribue quaesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugeter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Z njebjeskim žohnowanjom njech su požohnowane wšitke naše wsy a města a wšitcy, kotřiž je wobydla, zdrowi, chori, zrudźeni a radostni. To spožč wam a wšitkim wašim wšehomócny Bóh, Wótc a Syn a Duch Swjaty. Amen. 522.